abangke piphan pipotlo ma pulo tangte, nelitum song pen, KPLA pen, BJP sorkar aphan kepahaiji pu laso nelitum akorte kadokave cadres lapen officer areng chingki chethan pen, pini dak kedodam abangke BJP aphan pahai nangji pu nelitum nung chingki chethanlo. Lapen nelitum KPLA pen ta ingtang kring pen piningve mate pini pen amat vote kerekji, labangso si nelitum chingki chethan ponlo. Ingtang kring pen nelitum kepahai ponji BJP aphan. Non Korkanthi lapen mate Howraghat homosti labangso kesile labangso Teron ho, Lumsing Teron. Lumsing Teron aphan si nelitum cherap chetudunpo pusi nelitum KPLA pen ta social media along chepaklangdun. Athema pi apotlo pulo tangte, alanglitum damtang an tame mesen atovar si nangjaponlo, lapen ke mesen alam si alanglitum nangthan ponlo, laso kroirap pen nang pu nelitum kadokave chingki chethan pensi nelitum KPLA pen ke pini mate penap ningve pen ke BJP aphan kepahaiji mate BJP akam keklem ponji pu aphansi nelitum KPLA pen ke chijurlo kadokave ta, lapen neli ke KPLA along ke arpu ke neli General Secretary lo, lapen neli men ke Wilson Bey pulo. Neli lam la-an si biselo. Ante nanglitum monit aphai abang ko-an bak dolo? Nelitum kadokave pen ke 65 cadres. Officer rank lapen ke kadokave cadres pen ke nelitum 65. Lapen 65 pen ke nelitum anuttin ta family mate apiso aso dore. Nelitum 65 cadres pen angbong sitame nelitum cadres pen ke 300 vote kedoji nelitum angbong lo. Athema pi apotlo pulo tangte nelitum family life side. Sarpi sarpo nepei nepo kadokave atum anta latum aphansi, BJP aphansi vote kepilappo pusi nelitum labangso social media angno pini nangchepaklangdun. Non mo nangklang tarik 9 arni abangke kadokave aphan ta nelitum than ponpo, rong dak Korkanthi lapen ke Langpher homosti ke ingtang kring pensi nelitum opposition party pavepinji pu matha ponsi nelitum kam klem ponpo. Ante nanglitum ko-an homosti lo cherapdunji ke? Nelitum Longni homosti cherapdunji. 14 nong Korkanthi lapen ke Langpher homosti. Nelitum ingtang kring pen BJP aphansi papilapji, BJP aphansi pahailapji. To, aphrangsi media kehai aphan kero pi parpiklo, pini ladak nelitum KPLA asong along alangli chepaduk group pen nangchetongdun thek apot akero pi parpiklo. Lasi nelitum pi apotsi nelitum pini chingrum nangkok ma pu ke lalo, mane kedamtang CM along sitame nelitum kedam halabangso ahut alangli nangpudunlo. Nanglitum ta un-an ke BJP along nangcherapdunnoi pusi alangli nangpudunlo. Lasi laso ateng pen election apor ta nanglelo pusi lasi peningve pen, penap pen ke nelitum la Korkanthi homosti along abangke un-an abangke nelitum cherapdunpo. Arong arong sitame nelitum un-an ke dampo. Lapen dak Langlokso sitame kadokave along sitame BJP kepahailapji aphansi nelitum arongtin sitame cherapdunpo pini pen ke. Lasi lam sitame KPLA asong pen sitame angko inut pen inut kepabatdunji aphan ke nelitum un-an pen ke peningve pen ke nelitum chengponpo. Lasi chairman abangke a-ok ringnodet amatsi nangchetongdun un-edetlo alangli sar abangke. Lasi nelitum la inut banghini chetongsi nelitum laso alam akam abangke pini pen ke kepangdaklo. Keklem ta keklempon, chengponphitpo.